хатт ма уын зӕгъын уе зӕр хорз, студийы ахӕм хабӕрттӕ райдайӕм уыдӕ. Шереметьевойы хӕдтӕхӕг Сухой Суперджет 100-мӕ ӕрӕджы цы фыдбылыз ӕрцыд, уымӕй адӕм се муд нӕма ӕрцыдысты ӕмӕ та мӕнӕ ног хабар. Дысон ӕхсӕвы дыууӕ сахатыл уыцы аэропортӕй Самарамӕ ратахт ахӕм хӕдтӕхӕг. Уый дӕр уыдис авиакомпани Аэрофлот-ы уӕлдӕфон нау. Фӕндагыл дыууын ӕртӕ минут йеддӕмӕ нӕма уыдис, афтӕ та уый дӕр фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ раздӕхын бахъуыд. Уыцы рӕстӕг уыдис горӕт Владимиры сӕрмӕ. Ныртӕккӕ хӕдтӕхӕджы балцвӕд уынут флайт радары бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Зыны, хӕдтӕхӕг Мӕскуыйӕ куыд ратахт, уый, йӕхи 10 000 километры бӕрзӕндмӕ куыд систа, уый дӕр бӕрӕг у. Уыцы рӕстӕг йӕ тагъдад уыдис 750 километры сахатмӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ ӕбӕрӕг аххосӕгты тыххӕй фӕстӕмӕ йӕхи цӕхгӕр бынмӕ руагъта, къаддӕр кӕнын райдыдта йӕ тагъдад дӕр. Чысыл фӕстӕдӕр фӕстӕмӕ ӕрбадт Шереметьевойы. Адӕмӕй зӕгъынц, хъыгдард ничи баййӕфта. Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хӕдтӕхӕг Самарамӕ хъуамӕ ныххӕццӕ уыдаид ӕртӕ сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг амынд уыдис Самарайы аэропорты электрон фӕйнӕгыл дӕр, фӕлӕ, дам ӕй фӕстӕдӕр аивтой райсомы ӕхсӕз сахатмӕ. Уыцы иу рӕстӕгмӕ хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ хъусын кӕнынц, раздӕр Аэрофлот дӕсгай рейсытӕ амынд хӕдтӕхӕгимӕ кӕй аивта. Цӕмӕ гӕсгӕ, уый бӕрӕг нӕу. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕнӕм, фӕндзӕм майы Шереметьевойы Мӕскуыйӕ Мурманскмӕ ратӕхӕг уӕлдӕфон нау фӕстӕмӕ ӕвӕстиатӕй кӕй ӕрбадт. Хъыгагӕн дзы 78 адӕймагӕй 41 фӕмард сты, хӕдтӕхӕгыл зын кӕй схӕцыд, уымӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитет байгом кодта уголовон хъуыддаг. Фыдбылызы аххосӕгтӕ сты цалдӕр, се хсӕн экипаж кӕй фӕрӕдыд, уый дӕр. Бӕллӕхы амӕттӕгты базонынӕн та бахъуыд генетикон иртӕстытӕ саразын. ТАСС-ы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ сӕ абон кӕронмӕ конд фесты. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Уӕлахизы боны кадӕн Беслӕны ипподромы сарӕзтой бӕхтыл дугътӕ. Ӕрбацыдис сӕм сӕдӕгӕйттӕ нӕ, фӕлӕ раст мингай адӕймӕгтӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕн байуӕрстой 250 мин сомы. Хуыздӕрты та сбӕрӕг кодтой цыппар къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Ерыстӕй уӕлдай ма республикӕйы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ дзы азӕлдысты хӕстон уацмыстӕ дӕр. Бӕхтӕ ӕмӕ сӕ барджытӕ сӕхи куыд равдыстой, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Ныхасы бар Гогаты Маратӕн. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын бӕх нӕ фӕцис, ӕндӕр йӕхӕдӕг дӕр дугъ ауадаид. В эти дни мы чтим память героев, завещающих нам по-настоящему любить свою родину и быть готовым встать на ее защиту. Цӕссыгхӕццӕ бӕрӕгбон. Афтӕ райдыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ ныхас. Фӕбӕрӕг кодта, Уӕлахизы бонӕй кадджындӕр бӕрӕгбон канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейы дӕр кӕй нӕй. Уӕлахиз чи рхаста, уыдонӕн бузныг зӕгъынмӕ ӕрбацыд Беслӕны ипподроммӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты номыл дугъ кӕй кӕндзысты, уый фенынмӕ адӕм раивылдысты, къах бавӕрын дӕр дзы нал уыд. Адӕм хӕтой уруссагӕй, алли муггӕгтӕй, алли нацитӕй дӕр уойбӕрцӕ неке еунӕг регион дӕр нӕййе. Ма не хцӕуӕнӕй хатӕ ке рбамбурд ӕнцӕ ма ӕнсувӕрти хузӕн ами кӕрӕдзей хӕццӕ. Ени хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй ма уомӕ гӕсгӕ мах дӕр хизри хӕццӕ ӕрбацудан. Ма нӕ бон ци уа, уой искӕндзиан, раарфӕ кӕндзиан. Фыццаг дугъы йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста бӕхылбадӕг Ислам Богатырев, йӕ бӕхы ном Мактум Голд, зӕгъгӕ, дыууӕ азы йыл цӕуы. Ерысты архайы фыццаг хатт. Кӕд нырма ӕрыгон, уӕддӕр иннӕты йӕ фӕстӕ фӕуагъта. 1200 метры дӕрддзӕгыл фыццаг фӕуӕлахиз. Барӕгӕн саккаг кодтой сӕрмагонд лӕвар, Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатырты номыл. Ныфс дардзыстӕм, кӕй фӕуӕлахиз уыдзыстӕм, ууыл. Бӕх хорз архайы йӕхӕдӕг. Фӕндаг кӕд ӕвзӕр уыди ӕмӕ дзы зын цӕуӕн уыд, уӕддӕр ыл нӕ фӕбӕрӕг. Ахуыр у ахӕмыл. Згъорын бирӕ уарзы. Нырма ӕрӕджы райдыдта. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм бӕхыл бадӕгимӕ йын фидӕны стыр фадӕттӕ ис. Афтӕ дарддӕр куы ахӕсса, уӕд ай нӕ фыццаг уӕлахиз нӕ уыдзӕн. Ацы ерыстӕм бӕхтӕ фыццаг хатт кӕй рацыдысты, уый тыххӕй сӕм уӕлдай цӕст дарынц. Цӕмӕй адӕмӕй ма фӕтӕрсой, уый тыххӕй уал сӕ сӕ рӕзты ракӕнынц. Афтӕмӕй, дам, сыл фӕцахуыр уыдзысты ӕмӕ ӕнцонтӕй дугъ кӕндзысты. Бӕхтӕ сты хӕрзмыггаг, уӕвгӕ, се ппӕт нӕ. Сӕ иу Сонькӕ, зӕгъгӕ, йӕ саргъы бӕсты Марат афтӕмӕй дугъы кӕронмӕ фыццаг ӕрбахӕццӕ. Рамбылдтой Рахизфарсы районӕй рацӕугӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл лӕвар. Ахӕм ерысты фыццаг хатт нӕ архайынц, уӕлахиздзау уӕвын дӕр сӕ зонгӕ хъуыддаг у. Фӕлӕ барӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый тыххӕй бирӕ кусын хъӕуы. Мадта син сондӕр неци, зиндзей мадта. Ӕнцон неци вообще дӕр. Куд фӕндӕуа рамболун ибӕл архайун. Айразӕй рамбулдтан Кӕсӕги второй место райстан. Первый место райстан, второй ма бауадан. Ныр та конкур бӕхты спортивон скъолайы архайджытӕ ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад. Сӕ размӕ цы цӕлхдуртӕ, уыдон сӕрты хъуамӕ ахизой. Ныртӕккӕ быруйы бӕрзӕнд у 70 сантиметры. Уыимӕ ма йӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц. Ӕдӕппӕтӕй ацы къӕпхӕны архайы аст спортсмены. Быруйы сӕрты ахизын иу хаттӕй иннӕмӕ вӕййы зындӕр. Уымӕ гӕсгӕ архайджытӕ алчи йӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй нӕ сӕххӕст кӕны. Кӕронбӕттӕны быруйы бӕрзонд сси 175 сантиметры. Йӕ сӕртӕ агӕпп кӕнын бӕхӕн ӕнцон нӕу, зӕгъынц спортсментӕ, фӕлӕ дзы сӕрӕнтӕ разыны. Элина Мурадян сыл 14 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы. Уыдонӕй ӕртӕ азы бӕхты спортмӕ ӕмхиц у. Ацы ерысты чызг йӕхи иттӕг хорз равдыста, фӕлӕ йын кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд сӕххӕст кӕнын нӕ рауад. Мӕхи бӕх фӕрынчын ис, ацы ерысты кӕй ма архайдтон, уый та у скъолайы бӕх. Ӕмӕ йыл кӕд дыууын авд азы цӕуы, уӕддӕр быруйы сӕрты сӕрӕнӕй гӕпп кӕны. Сӕрыстыр дзы дӕн. Цӕттӕ дӕр нӕхи ӕппындӕр нӕ кодтам. Рагацау дӕр мын ничи загъта. Знон ӕрцыдтӕн Мӕскуыйы ӕмӕ мын абон загътой, хъӕуы турниры бацархайын. Фӕлӕ уӕддӕр хорз равдыстам нӕхи, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕстаг къӕпхӕнӕн ахизынмӕ та мӕ ныфс нӕ бахастон. Ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл ӕмӕ йӕ къах не скъуыргӕйӕ агӕпп кодта бӕх Руф. Ууыл дӕр цӕуы дыууын аст азы. Йӕ саргъы бадтис Абайты Алан. Дыууӕ азӕй фылдӕр кусы бӕхтимӕ. Йӕ рыстӕм йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Рамбылдта фыццаг хатт. Цы бӕхыл бадтӕн, уый ном хуыйны Руф. Цӕуы йын дыууын аст азы. Йӕхи хорз равдыста ӕмӕ фыццаг бынат райстам. Алан, дӕхи та куыд цӕттӕ кодтай? Мӕхи цӕттӕ кодтон дыууӕ мӕйы, мӕ рамбылдтӕн. Ӕдыппӕтӕй ацы ерысты уыдис цыппар дугъы. 1800 метры дӕрддзӕгыл фыццаг бынат бацахста Астемир Пшуков йӕ бӕх «Жемчужный блеск»-имӕ. Саккаг сын кодтой Стыр Уӕлахизы боны лӕвар. Райста йӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы къухӕй. Советон Цӕдисы хъӕбатыр Плиты Иссӕйы номыл лӕвар дӕр йӕ хицауы ссардта. Уый ссис Алан Конов, йӕ бӕх Алмазимӕ 1800 метры фӕндагыл фӕуӕлахиз сты. Адӕм ын къухӕмдзӕгъд кодтой. Ерыстӕй уӕлдай ма республикӕйы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Беслӕны ансамбль «Симд»-ы бацыд. Театр «Нарты» уӕнгтӕ та бӕхыл бадгӕ сирынмӕ фесты. Хъазахъхъӕгтӕ кодтой сӕ зарджытӕ, азӕлдысты хӕстон уацмыстӕ дӕр. Ахӕм хуызы Ирыстоны радон хатт сбӕрӕг кодтой Уӕлахизы бон. Гогаты Марат, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбоны кадджын мадзӕлттӕ цыдысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Цхинвалы сӕйраг фӕзы ӕфсӕддонтӕ сарӕзтой парад. Ирон адӕмӕн ацы бӕрӕгбон уӕлдай хъуыдыйаг у. Нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ сӕрибардзинадӕн уӕлдай аргъ кӕнынц. Фыдывзарӕн рӕстӕджыты ирон адӕм хӕсты цӕхӕрмӕ афӕндараст кодтой сӕ хуыздӕр хъӕбулты. Уыдон кад ӕмӕ радӕй ӕххӕст кодтой сӕ фыдыуӕзӕг хъахъхъӕныны хӕс. Дӕсгай мин адӕймӕгтӕ сӕ бинонтӕ афтӕ дӕр нал федтой. Уыдоны номыл Хуссар Ирыстоны сарӕзтой ӕнӕмӕлгӕ полчы цыт дӕр. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Ӕвдай цыппӕрӕм хатт адӕм ӕрымысыдысты сӕ зынгхуыст хъӕбулты рухс нӕмттӕ. Ӕфсӕддон парад цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ сарӕзтой Цхинвалы театралон фӕзы. Кадджын мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты республикӕйы разамынды минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй. Парады цӕуӕг рӕнхъытӕ куы сцӕттӕ сты, уӕд сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Поздравляю вас с всенародным праздником, Днем Победы, с 74-й годовщиной победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа. Поздравляю с этим праздником, который передается из поколения в поколение и который будут точно так же чтить наши внуки и правнуки, как это делаем сегодня мы. Алы аз дӕр Хуссар Ирыстон кад кӕны йӕ ветерантӕн, алы аз дӕр сӕ нымӕц кӕны къаддӕрӕй-къаддӕр. Ацы хатт парадмӕ ӕрмӕстдӕр цыппарӕй ӕрбацыдысты, ӕгас республикӕйы та ма сты ӕрмӕстдӕр 15. Семӕ тохы фӕндӕгтыл чи фӕцыд ӕмӕ йӕ фыдыуӕзӕгыл чи нал сӕмбӕлд, уыдоны ном парады архайджытӕ ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Советон Цӕдисы хъӕбатырты номы аккаг систы аст адӕймаджы. Сӕ кады фӕндӕгтӕ сын сфӕлхат кодтой республикӕйы нырыккон историйы дӕр, ӕрмӕст ацы хатт сӕхи хъахъхъӕдтой Гуырдзыстоны фашисттӕй. Уӕвгӕ та парадархайджытӕ уыдысты мидхъуыддӕгты, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты, хъахъхъӕнынады ӕмӕ юстицийы министрадты ӕфсӕддонтӕ. Уӕдӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ та парадмӕ ракъахдзӕф кодтой сӕ сывӕллӕттимӕ. Фистӕгцӕуджыты фӕстӕ адӕм федтой ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Фӕлӕ ӕппӕты кадджындӕр уыдис ӕнӕмӕлгӕ полчы цыд. Мингай ӕмыркъамты цӕсгӕмтты нцъылдты баззад ивгъуыды тохы цӕхӕр. Адӕмы рӕнхъыты сӕргъы республикӕйы президент дӕр йӕ фыды фыдыфсымӕры хуызистимӕ. Акци Хуссар Ирыстоны сарӕзтой фӕндзӕм хатт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Уый ма иу ӕвдисӕн у, ӕнӕмӕлгӕ полк адӕмы хсӕн куыд кадджын ӕмӕ нымад у, уымӕн. Уынгтӕм рацыдысты алы кары фӕлтӕртӕ канд Цхинвалӕй нӕ, фӕлӕ ӕгас республикӕйы алы къуымӕй дӕр. Алчидӕр сӕ зӕрдӕйы банкъардта хӕстон историйы ӕрдӕгсыгъд сыфты тых. Тох кодтой, цӕмӕй абон мӕн адӕм сӕрибарӕй сӕрой, мӕм алкӕмӕн дӕр фӕнды зӕгъын, цӕмӕй нӕниздзинад, уӕлахиздзинад сын цы уа, ӕви амондадмӕ рухсаг уӕд, чи нӕ ӕрыздӕхти уыцы хӕстӕй, ӕвдон дзӕнӕты бадӕд. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст къӕссавӕлдӕхт фӕкодта адӕмы цард. Иунӕг ахӕм бинонтӕ дӕр нӕ баззад, ӕмӕ йӕ судзгӕ цалх кӕуыл нӕ атылд. Нӕ адӕмӕн уый ратыдта сӕ хуыздӕрты. Иу мыггагӕй бирӕтӕ адзалы фӕндагыл арвыстой цалдӕргай адӕймаджы. Уый тыххӕй бирӕты къухы ис цалдӕргай хуызисты. Йӕ амонд кӕмӕн уыдис, уыдон фӕстӕмӕ сыздӕхтысты цӕфтӕ ӕмӕ дудгӕ хъӕдгӕмттимӕ. Адӕмӕй бирӕтӕ сӕ къухтӕм райстой ахӕмты къамтӕ дӕр, ӕмӕ сын тугхӕстӕг чи нӕу. Фӕлӕ сӕ фашистон хъулгъайӕ чи ссӕрибар кодта, уыдонӕн кад кӕнын сӕ хӕсыл банымадтой. Мӕнӕ Владимире Рисымен бабайы, фӕлӕ райстон скот кӕнын абоны бонӕн. Ролоздӕр росамбойдам, сӕмӕцын кот кӕнӕм, ӕндӕр нӕ бон ис. Аймоцын сорозам. Ӕхсай паддзахадӕй фылдӕр кӕй руаджы ӕрбангом сты, уыцы ӕнӕмӕлгӕ полчы уӕнгты хсӕн сты Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй баисты 7000, кӕнынц фылдӕр. Уый та у, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нӕмттӕ историйы арф рохуаты кӕй нӕ баззайдзысты, уымӕн ирд ӕвдисӕн. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Абон у Уӕрӕсейы федералон зылдты гуырӕнбон. 19 азы размӕ Уӕрӕсейы фӕзынд авд ног куырды. Президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ 13 майы 2000 азӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы ис централон, цӕгат-ныгуылӕн, приволжаг, уралаг, сыбираг, даргъскӕсӕйнаг ӕмӕ хуссар федералон зылдты. Фӕстӕдӕр фараст 19 январы 2010 азы хуссайраг зылд акодтой дыууӕ дихы. Равзӕрдысты хуссайраг ӕмӕ Цӕгат-Кавказаг федералон зылдты. 2014 азы мартъийы мӕй та ма сыл бафтыд Хъырымы федералон зылд. Ис дзы дыууӕ субъекты – Хъырым ӕмӕ федералон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы горӕт Севастополь. 2016 азы Хъырымы федералон зылд ссис Хуссар федералон зылды хай. 2018 азы та Буряти ӕмӕ Фӕсбайкалы край Сыбираг федералон зылдӕй бахаудысты дард скӕсӕйнагмӕ. Алы зылды дӕр кусы ӕххӕстбарджын минӕвӕртты институт. Уый хъуамӕ йӕ цӕст дара федералон хицаудзинады органты архайдмӕ. Федералон зылдты сӕйраг хӕс у паддзахады ӕмӕ регионты хицауады куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕххӕстбарджын минӕвар кусы Уӕрӕсейы президенты администрацийы. Йӕ хӕс у, йӕ бӕрны цы регионтӕ ис, уыдоны президенты конституцион бартӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдты ӕххӕстдзинадмӕ. Снысан ӕмӕ йӕ бынатӕй сисыны бар ис ӕрмӕстдӕр президентӕн. Ӕххӕстбарджын минӕвар бӕлвырдӕй радзуры президентӕн регионы хъуыддӕгты уавӕры тыххӕй. Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты ӕххӕстбарджын минӕвар ныртӕккӕ у Александр Матовников. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг федералон инспекторы бартӕ радтой Келехсаты Владимирӕн. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй фылдӕр республикӕтӕ иу зылды дӕр нӕй. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм, кӕцытӕ фӕкаст, уыдон. Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ инӕлар-лейтенант Калоты Хасаны схорзӕхджын кодтой Георгий Жуковы номыл орден «За заслуги в укреплении обороноспособности страны и высокие личные показатели в служебной деятельности», зӕгъгӕ хатдзӕгимӕ. Калоты Хасан у коллективон ӕдасдзинады бадзырды куыстуаты иугонд штабы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг. Ирон инӕлар архайдта Цӕгат Кавказы тохты. Сирийы уыд дыууӕ хатты. 2015 ӕмӕ 2016 азты та куыста Донбассы. Хорзӕхджынгонд у Фыдыбӕстӕйы раз лӕггӕдты хъӕбатырдзинады ордентӕй ӕмӕ ӕндӕртӕй. Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуынвӕнд кӕнынц Финляндийы минӕварады уӕнгтӕ. Сӕ сӕргъы Уӕрӕсейы ӕмӕ Финляндийы ӕххӕстбарджын министр Антти филантерияйы, афтӕмӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты хъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Делегацийы уӕнгты хсӕн уыдзысты Финляндийы уӕрӕсейаг минӕварады культурӕйы фарстаты уынаффӕгӕнӕг, наукӕйы кусджытӕ, музыканттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Минӕвӕртты суазӕг кӕндзысты республикон министрады уӕнгтӕ. Ӕмбырды сӕйраг хӕс культурон, наукон ӕмӕ гуманитарон ахастдзинӕдтӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Социалон программӕ «Делай с нами, делай как мы»-йӕн ӕрвылаз фӕнд кӕнынц 5 милуан сомы дих кӕнын. Ахӕм хъӕппӕрис рахастой компани «Элити Альба» ӕмӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад. Йӕ сӕйраг нысан ӕхсӕры куыст кӕнын апарахат кӕнын. Уый тыххӕй хъусын кӕны министрады пресс-службӕ. Куыстуаты генералон директор Гетъойты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы аз ӕхсӕры куыст кӕнын кӕй фӕнды, уыцы бинонты нымӕц у фӕндзайӕ фылдӕр. Программӕйы архайыны фадат ис ӕппынӕдзух Цӕгат Ирыстоны чи цӕры, стӕй сӕ цард закъонмӕ гӕсгӕ чи баиу кодта, уыдонӕн. Ӕнӕмӕнг ма хъуамӕ сӕвӕрын уа зӕххы гӕппӕл дӕр, хъуамӕ дзы уа дыргъдон саразыны фадӕттӕ. Нӕ республикӕйы бонахаст ацы зайӕгойтӕн бӕззы. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ республикӕйы ӕрыгон ӕмӕ куыстуарзаг бинонтӕн ахӕм фадаты фӕзынд ӕхсызгон хъуыддаг у. Программӕйы архайджытӕ ӕхсӕры талаты иумӕйаг аргъӕн фидынц йӕ 2%. Куыстуат Елети Альба та сын фондз азы ӕмгъуыдмӕ ӕхца дӕтты ӕфстау ӕнӕ проценттӕй. Проекты архайджытӕн сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Бастдзинады ӕмӕ дзыллон коммуникациты министрад радон хатт радзырдта, нӕ бӕстӕйы регионты нымӕцон телеуынадмӕ кӕд рахиздзысты, уыцы фӕткы тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ ӕххӕстӕй нымӕцон телеуынадмӕ рахиза ӕртыккӕгӕм июны. Нӕ республикӕимӕ ма ногдзинӕдтӕй спайда кӕндзысты Уӕрӕсейы 35 регионы. Ныридӕгӕн нымӕцон телеуынынад кусын райдыдта дыууын регионы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ нымӕцон хуызы телеуынынады видеокадрты хӕрзхъӕддзинад уыдзӕн дзӕвгар хуыздӕр. Раздӕр дыууӕ-ӕртӕ телеканалы кӕм куыста, уыцы районты дӕр каналты нымӕц схӕццӕ уыдзӕн дыууынмӕ. Уыдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон. Телеуынынады ног хуызы ӕрмӕстдӕр хъӕудзӕн сӕрмагонд нымӕцон уӕлӕфтуан балхӕнын. Иннӕ регионтӕ та нымӕцон телеуынынадмӕ рахиздзысты цыппӕрӕм къӕпхӕны. Сӕххӕст кӕнын ӕй нысан кӕнынц цыппӕрдӕсӕм октябры. Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг сты студенческие игры 2010-ы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ уӕлахиздзаутӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Дзӕуджыхъӕуы администрацийы пресс-службӕ. Ӕртӕ мӕйы студенттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой спортивон ӕмӕ интеллектуалон ерысты. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзау ссис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Дыккаг бынат бацахста Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт. Ӕртыккаг къӕпхӕны та ис Уӕрӕсейы хицауады цур финансон университеты хайад. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, кубоктӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хъӕзтытӕ фӕнд кӕнынц ӕрвылаз дӕр аразын. Беслӕны хауӕццӕгтӕ ласӕн хӕдтулгӕ дзыхъхъы ныххауд. Кӕм зӕгъгӕ нӕ куы бафӕрсат, уӕд растдӕриддӕр фӕндаджы тӕккӕ астӕу. Цӕвиттон, бырӕттӕ ласгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕдтулгӕ ӕгӕр уӕззау кӕй разынд, уый аххосӕй дзыхъхъы смидӕг. Ацы нывмӕ гӕсгӕ йӕ бафӕрсын дӕр ӕмбӕлы, фӕндӕгтӕм базилын пайда у ӕви хауӕццӕгтӕ ласӕн хӕдтулгӕты уӕз фӕрогдӕр кӕнын. Уӕвгӕ дзуапп раттӕг нын нӕ разындзӕн. Фӕлӕ хорзы ма ахӕм цауы рӕстӕг бырӕттӕ фӕстӕмӕ уынгты нӕ азгъӕлдысты. Науӕд сыхы ног чындзытӕ фӕстӕмӕ сӕ цӕгӕтты бацагуырдтаиккой, ацы кусинагхъуаг ма уыдыстӕм, зӕгъгӕ. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ та ногӕй рахиздзыстӕм нӕ студимӕ, ныр та уал бакӕсут рекламӕмӕ. Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы цымыдисаг хабарӕй цы рцыд, уый тыххӕй дарддӕр дзурӕм. Уӕрӕсейы паддзахадон автоинспекци бакуыста дыууӕ ног административон фӕткыл. Хӕдтулгӕмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссынӕн уыдзӕн сӕрмагонд уагӕвӕрд. Ома хӕдтулгӕтӕ хигъдауӕй ног джиппы руадзыны гъдаумӕ бахӕсдзысты паддзахадон лӕггӕдтӕм. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта информацион рауагъдад «Коммерсант». Фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы хӕдтулгӕмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕттын райдайдзӕн лӕвар. Уымӕн лӕвӕрд цӕудзӕн ӕртӕ боны. Гӕххӕттытӕн сӕ сӕ кӕцыдӕр хай бадӕттӕн уыдзӕн электрон хуызы. Къуылымпыдзинӕдтӕ кӕд нӕ рабӕрӕг уой, уӕд бардӕттӕг гӕххӕттытимӕ хӕдтулгӕйы хицауӕн йӕ бон у лӕггӕдты куыстуатмӕ бацӕуын. Уый фӕстӕ та цы ивддзинӕдты хаст ӕрцӕудзӕн хӕдтулгӕмӕ, уый ӕдасдзинад сбӕлвырд кӕндзысты иртасӕн лабораторийы. Техникон ӕгъдауӕй хӕдтулгӕмӕ фауӕрхӕссӕн кӕд нӕ уа, уӕд йӕ хицауӕн паддзахадон автоинспекцийы ратдзысты ног бӕрныдарӕг ӕвдисӕндар. 12 апрелы бадзырд бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Закъон хъуамӕ ног джиппы уагъд хӕдтулгӕты басгӕрст банывыл кӕна. Хӕдтулгӕтӕм зилын уый иу хъуыддаг у, бинонты ахастдзинӕдтӕм та ӕндӕр. Бирӕ хатт уымӕ цӕттӕ нӕ разынынц ӕрыгон йӕ цард талф-тулфӕй чи баиу кӕны, ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд. Ныр Уӕрӕсейы гӕнӕн ис ӕмӕ цардӕмбалимӕ рахицӕн уӕвыны хъуыддаг фӕзындӕр уыдзӕн. Адӕм кӕй рахицӕн вӕййынц, уый ӕвзӕрырдӕм ахады ӕхсӕнады демографион уавӕр ӕмӕ фӕткӕвӕрдыл. Дмитрий Медведевмӕ уыцы хъӕппӕрисмӕ бахатынвӕнд кӕны Ленинграды областы депутат Владимир Петров. Уый тыххӕй фехъусын кодта информацион рауагъдад Newsstealth.ru. Бӕлвырддӕрӕй депутаты хъуыдыйы ис ахӕм ӕмбарынад, куыд фӕсаууонмӕ хицӕн ныффидар кӕнын. Йӕ мидис ӕвӕрд ис, кӕрӕдзийӕ чи сфӕлмӕцыд, уыцы дыууӕ адӕймагӕн ахъуыды кӕнынӕн бӕрӕг ӕмгъуыд раттын. Ахъуыды кӕнынӕн сын дӕтдзысты дыууӕ-ӕртӕ мӕйы. Иумӕйаг сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы бинонтӕн та афӕдзы ӕрдӕджы онг. Закъонмӕ гӕсгӕ дыууӕ бинойнаджы хъуамӕ райсой психолоджы ххуыс дӕр. Специалисттӕн бафидӕн уыдзӕн медицинон фӕдзӕхстады ӕххуысӕй. Психолог хъуамӕ бакуса дыууӕ бинойнаджы цы уынаффӕ рахастой, уый фӕстиуджытимӕ ӕмӕ скӕна хатдзӕгтӕ. Депутаты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕ баххуыс кӕндзысты бинонтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ 2018 азы Уӕрӕсейы официалон ӕгъдауӕй рахицӕн сты 590 000 къайы. Рахицӕн уӕвыны къӕсӕрыл чи лӕууы, уыдоны нымӕц та 10 азмӕ 15% фӕкъаддӕр. Ӕвӕццӕгӕн, цардӕмбӕлттӕ арӕх иу ӕвзагыл нӕ фӕдзурынц. Уӕдмӕ та уал нӕ республикӕйы сарӕзтой глобалон диктант ирон ӕвзагыл. Ахуырадон акци ӕрвылаз мӕйы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны агъоммӕ. Сӕ мадӕлон ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ бафӕлварынмӕ ӕрӕмбырд сты ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ. Ацы аз диктантӕн равзӕрстой Джусойты Нафийы уацау «Фыдӕлты тугӕй скъуыддзаг». Бакастис ӕй Ирон академион театры актрисӕ Тыбылты Анжелӕ. Диктант ныффыстой канд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Акцийӕн комкоммӕ хуызы ӕвдыстой интернеты. Диктанты хатдзӕгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты 15 майы ирон ӕвзаджы боны. Алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы сайты фенынӕн. Акцийы архайджыты зонындзинӕдтӕн аргъ кӕндзысты фондзбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр ацы хъӕппӕрис фӕцыд. Хӕст сты иу хъуыдыйыл. Ахӕм акцитӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн. Ачи диктанты ниффинсун мин адтӕй хъӕбӕр устур кадӕ мӕнӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй, хъӕбӕр дзӕбӕх адтӕй. Джусойти Нафийи уадзмус адтӕй ма мӕхецӕн си берӕ хуарздзийнӕдтӕ райстон. Ачи диктантти архайун уже дуккаг анз, фарӕ дӕр архайдтон, ачи анз дӕр. Ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Ӕхцӕуӕн мин адтӕй, ачи анз дӕр си ке байархайдтон. Хуцау ку зӕгъа, уӕд иннӕ анз дӕр си архайдзӕнӕн. Ауӕхӕн гъуддӕгтӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг багъӕуай кӕнунмӕ хӕссунцӕ хъӕбӕр устур пайда. Акци арӕзт у нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ӕвдӕм хатт. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Комкоммӕ трансляцийы руаджы чи ныффыста, уыдонӕн диктанты текст равӕрдзысты министрады сайты, цӕмӕй сӕ сӕ рӕдыдтытӕ сӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕной, уый тыххӕй. Сси ӕрвылазон, ацы аз ӕвдӕм хатт ацыдис. Архайынц куыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, афтӕ студенттӕ дӕр, скъоладзаутӕ дӕр. Ацы аз байгом кодтам фӕндзай дыууӕ площадкӕйы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Мадӕлон ӕвзагӕн аргъ кӕм кӕнынц, уыдонӕй иу у паддзахадон дыгурон театры къорд дӕр. Аргъ барухс кӕнынц аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ дӕснывӕрд спектакльтӕй. Ныр дӕр та адӕмӕн цӕттӕ кӕнынц ӕцӕг лӕвар. 16 ӕмӕ 17 майы театрдзауты размӕ рахӕсдзысты спектакль «Бӕтӕйы фырттӕ». Нӕ республикӕйы сценӕтӕй ацы уацмыс фӕиппӕрд ӕнӕхъӕн 40 азӕй фылдӕр ӕмгъуыдмӕ. Уымӕн афтӕ зынаргъ уыдзӕн дыгурон театры куыст. Ныртӕккӕ артисттӕ кусынц режиссер Хадаты Альберты фӕстаг амындзинӕдтыл. Тынг ӕнӕвдӕлон сты, нӕ сӕ фӕнды адӕмы цур фӕкъӕмдзӕстыг уӕвын, ӕмӕ сын хъуамӕ бантыса. Артисттимӕ ахсджиаг премьерӕйы хӕдразмӕ фембӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Абон сӕм куыд фӕскулистӕ, афтӕ залӕй дӕр бакаст нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Фидӕны спектаклы сусӕгдзинӕдтӕй иуӕй-иутӕ уын ӕвдисӕм ме мкусӕджы ӕрмӕджы. Дыгурон драмон театры артисттӕй алчидӕр удуӕлдайӕ архайы йӕ сурӕт ирдӕй равдисыныл сценӕйыл. Ацы спектаклыл кусын райдыдтой ӕртӕ мӕйы размӕ. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд ирон литературӕйы классикон уацмыс дыгурон ӕвзагыл сӕвӕрын. Махмӕ рагӕй дӕр нӕбал адтӕй ауӕхӕн национальный спектакль. Хъӕбӕр гъудӕй. Адӕм хизтонцӕ хаджи куст. Алкедӕр хъӕбӕр зӕрдиуагӕй бакуста ӕ рольбӕл. Уой туххӕн ма нӕмӕ хӕстӕгӕй, нӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгӕй, нӕ цардмӕ, сӕ хъисмӕттӕ, сӕ царди фӕндӕгтӕ нӕхе адӕмбӕл ке нцӕ, гье уой туххӕй ма нӕмӕ хӕстӕгӕй. Спектакль ӕвӕрд у Мамсыраты Дӕбейы уацмыс Бӕтӕйы фырттӕ-мӕ гӕсгӕ. Артисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы сӕйраг ӕмӕ фӕрсаг хъайтартӕ нӕй. Се ппӕт дӕр ӕмхуызонӕй архайынц аивадуарзджыты размӕ ирон адӕймаджы кад ӕмӕ намыс рахӕссыныл. Адӕймаг дунемӕ мулчы фӕдыл тох кӕнынмӕ кӕй нӕ райгуыры, уыцы хъуыды хӕссынц иузӕрдионӕй аивадуарзджыты размӕ. Мӕ сорӕт уӕхӕн ӕй, ӕма адӕймаг уӕхӕн адӕймӕгтӕн ӕма мулкбӕл рауӕйӕ кодта алчидӕр. Алчидӕр зӕгъун ӕнгъезуй, ӕма е нсувӕрти дӕр рауӕйӕ кодта, е фидинсувӕр дӕр рауӕйӕ кодта, муггаг, бийнонтӕ ӕгасей дӕр. Фӕстагмӕ ба си нечи рамулдта. Уӕхӕн цъаммар роль мин ӕй, кӕд зӕгъӕн дӕр нӕййе. Ма зӕрдиуагӕй ибӕл бакустон, мӕнӕ мӕ фӕсте чи адӕм лӕуунцӕ, чи актертӕ лӕуунцӕ, уони фӕрчи, Альбертти фӕрчи. Ма си чи рауадӕй, уой ба уӕхуӕдтӕ фӕййиндзинайтӕ. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у ахӕм спектакль феныны фадат нӕ республикӕйы театрдзаутӕн кӕй уыдзӕн, уый. Ӕнӕмӕнг стыр пайда ӕрхӕсдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕсты театры ӕппӕт артисттӕ дӕр. Ахуыр кӕнуй кӕстӕр фӕлтӕри ӕцӕгӕй ирон лӕг йӕ ном, йӕ намус куд гъӕуай кӕна ма дзурдӕн лӕг куд адтӕй. Гъулӕггагӕн уӕхӕн лӕгтӕ нур минкъий ес, фал нӕ зӕрдӕ дарун дӕнцӕнӕн син ке уодзӕнӕй ма спектаклӕй ести куд рахӕссонцӕ. Спектакль дыгурон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хадаты Альберт. Ацы уацмыс равзӕрста, уымӕн ӕмӕ у нӕ литературӕйы ирддӕртӕй иу. Стӕй сценӕйыл 40 азӕй фылдӕр ӕвдыст нӕ уыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ куысты къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕййӕфтой. Алы бон цӕттӕ кӕныны фадат алкӕд нӕ уыд, хъыгагӕн. Спектакль сӕвӕрын сын бантыст Боллоты Таймуразы ӕххуысы руаджы. Премьерӕ уыдзӕн 16 ӕмӕ 17 майы. Театры артисттӕ ӕмӕ спектаклы режиссер-ӕвӕрӕг сӕ зӕрдӕ дарынц, аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг кӕй ссардзӕн ӕмӕ йын ӕмбӕлгӕ аргъ кӕй скӕндзысты, ууыл. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Фыранкты лӕппынты фӕнд кӕнынц Дагестаны хӕхтӕ ауадзын. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Кавказы фыранктӕ парахат кӕныны центры Сочийы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кӕндзысты ӕрдзон уавӕрты хибарӕй цӕрыныл. Ныртӕккӕ Цӕгат Кавказы ӕрдзон уавӕрты хибарӕй цӕрынц ӕртӕ фыранчы. Кӕддӕр сӕ нымӕц уыд зынгӕ фылдӕр. Дыууынӕм ӕнусы ӕмбисмӕ фыранк арӕх ӕмбӕлд Кавказы. Фӕлӕ сӕ фӕстӕдӕр адӕм ныццагътой. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм фарон сӕрды ма Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой дыууӕ фыранчы – Волна ӕмӕ Эльбрус. Ахуыргӕндтӕ сыл бакодтой хъуырылдаргӕ спутникон цӕгтӕ, цӕмӕй сӕ чи кӕм ис, уый бӕрӕг уа. Волнамӕ зӕрдӕ ныр дӕр не хсайы, фӕлӕ Эльбрус цы фӕцис, уый бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕу. Цӕрӕгойыл цы рцыд, уый раиртасыныл ныр архайынц. Исты куы базонӕм, уӕд уын ӕй ӕнӕмӕнг фехъусын кӕндзыстӕм. Республикӕйы ма цымыдисагӕй цы рцыд, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр афӕлгӕсты. Райсом республикӕйы хицауадӕн уыдзӕн радон ӕмбырд. Ӕрдзурдзысты ахсджиаг фарстатыл, цавӕртыл, уый дӕр уын радзурдзыстӕм райсом. Райсом Афганистаны хӕсты архайджытӕн байгом кӕндзысты номарӕн фӕйнӕг. Уазджыты хсӕн уыдзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕдзард хӕстонты бинонты цӕгатирыстойнаг регионалон хайады уӕнгтӕ, Афганистаны ветерантӕ ӕмӕ десантникты цӕдисты минӕвӕрттӕ. Журнал «Ногдзау» расидт литературон конкурс. Сӕ бон дзы архайын уыд 6 азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕн. Куыстытӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты райсом. Уӕлахиздзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхцайы премитӕ. Уый уыд ахӕм хабӕртты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр нӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.